الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, яцал, росу жамагӀат. Гьалеха тӀаде щвана рохалилаб, рахӀматалъул, баракаталъул моцӀ. Аллагьасул салатккун салам лъеяв хирияв ХӀабиб, халкъалъухъего жив витӀарав, гӀадамазул, жиназул, малаикзабазул сайидлъун жив вугев, Аллагьас тӀокӀ гьавун тӀадегӀан гьавурав нилъер хирияв ХӀабиб, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жаниб гьабурав моцӀ. Гьелъ бокьун буго баркизе ракӀ-ракӀалъ тӀолго бусурбабазда гьаб хирияб РабигӀул-аввал. Гьаризе нилъее киназего щулияб иман, кьеги Аллагьас нилъее тавфикъ гьаб моцӀ чӀаго гьабизе, аварагасул тарих, аварагасул гӀумру лъазабун, нилъер лъималазда гьеб малъун, цоцазда гьоркьоб рукӀа-рахъин лъикӀ гьабун, гьуинлъиялда роха-хинлъун цоцазда гьоркьор рукӀине, гьединго лъикӀал гӀамалал гӀемер гьаризе, квешал гӀамалал тезе. Цинги Аллагьас, аварагасул суннат цӀунизе, аварагасул суннат чӀаго гьабизе, Аллагьги аварагги разиял гӀамалал гӀемер гьаризе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъ балагь-къварилъиялдасаги цӀунаги, тӀолго дуниялалда ругел бусурбаби, хасго Дагъистаналъул бусурбаби, нилъер район, нужер жамагӀат, киналниги бусурбаби Аллагьас балагь-къварилъиялдасаги цӀунаги, Аллагьас нилъ аварагги вокьун, Аллагьасул динги ккун, гьаниб данделъараб гӀадин, гьаб мажлисалда нилъ данделъарал гӀадин, Аллагьас нилъ ахираталда алжан бакьулъ нилъер хирияв ХӀабиб аварагун дандеги гьареги. Гьанже гьаб нилъер мажлисалда цӀарги лъун бугоха, нилъер «Вечер нравственности» абун, берцинаб тӀабигӀатал чияс кквей, берцинаб тӀабигӀат. Аварагас абулеб буго: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Жив витӀарав вугила нужехъе гьел берцинал тӀабигӀатал камил гьаризе, берцинал тӀабигӀатал нилъеда малъизе. Гьелъие гӀоло витӀарав вугила нилъ, аварагас абулев гӀаламалъухъего, халкъул гӀаламалъухъего жив гьелъие гӀоло витӀарав вугила. Гьелдасан бичӀчӀула нилъеда кинаб кӀвар кьолеб исламалъ, шаригӀаталъ гьеб берцинаб тӀабигӀат чиясул букӀиналъ. Цоги абулев Аллагьас аварагасул сифат гьабун Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم». Нужехъе вачӀанила, нужехъе вачӀана авараг нужедаго гъорлъан. ГӀарабазехун хитӀаб гьабун абунани, нужедаго гӀарабав, нужедаго гъорлъан вачӀана авараг. Кинаниги гӀадамазехун хитӀаб гьабун абунани, гӀадам, инсан вачӀана нужехъе авараглъун, Аллагьасул расуллъун. Жинав, жин вачӀинчӀо, цинги малаик вачӀичӀо, нужедаго гъорлъан, нужедаго лъалев гӀадан, инсан вачӀана нужехъе авараглъун. «عزيز عليه ما عنتم». Гьелда хадуб абулеб аварагасе кутакалда захӀмалъулила нуж къварилъизабулеб, нужее захӀмалъулеб жо гьев аварагасеги захӀмалъулила. «حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم». Гьелдаги хадуб абулеб буго Аллагьас, гьев авараг вугила, нужехъе вачӀарав авараг, гьесул сифат гьабун абулеб буго, гьев вугила цӀакъ жиндин жив нужедехун хъантӀарав, нужее лъикӀаб бокьулев, нуж балагь-къварилъиялде ккананани, гьев жинда кутакалда ригьунев. Гьединав авараг вугила нужехъе витӀун. «بالمؤمنين رءوف رحيم», муъминзабаздехун жив кутакалда гурхӀел, рахӀму цӀоб гӀатӀидав. Гьединав авараг вугила муъминзабаздехун. Муъминзабаздехун цин щай букӀунеб? Жеги-жеги жинда иманги лъечӀел капурзабаздехунцин аварагасул гӀумруялъул хал гьабун нилъеда бихьула гьесул гурхӀелги гьесул рахӀмуги. Гьелдасан цо мисал бачина аварагасул гӀумруялъул, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас жиндирго рисалат байбихьун хадуб, гӀадамазда Аллагьасул дин тӀобитӀизабизе байбихьун хадуб, гьесда бихьараб гӀемераб къварилъи цебе цере рукӀаразги бицана, гьес баччараб захӀмалъиги къварилъиги, гьесда бихьичӀеб гӀакъуба-гӀазаб худичӀил абун цере рукӀаразги бицана. Цинги цо сон букӀана аварагасул, цоги заманалсан хас гьабун, пашманлъиялъул сонилан цӀар лъураб сон букӀана аварагасул, пашманлъиялъул сон. Гьеб сон букӀана жинда жаниб гьесул хъизан Хадижатги, Аллагьасул къадар щун ахираталде арай, цинги гьесул мугъчӀвайлъун вукӀарав, гьесул имгӀал Абу ТӀалибги Аллагьасул къадар щун ахираталде арав, цинги Жинда сверун ругел къурайшиязги капурзабазги жиндие кутакаб захӀмалъи къварилъиги гьабураб гьединаб сон букӀана. Гьенив Маккаялда гьездасан хьулги къотӀун авараг уна ТӀаифалде. Гьенир ругел гӀадамал исламалдеги ахӀизе, гьездасан кумек тӀалабги гьабизе, гьездасан исламалъеги диналъеги квербакъиги тӀалаб гьабизе. Гьениве щун, цинги гьес аварагас байбихьун хадув гьесда цадахъ Зайд ибн ХӀарис гьевги уна, гьенив гьев аварагас исламалде гӀадамал ахӀизе байбихьигун, гьел гӀадамаз гьел кутакалда нахъе чӀвала. Гьеб исламги къабул гьабуларо, жеги-жеги гьев аварагасдеги, гьев аварагасе тӀаде жидерго тохал гӀадамал тӀамун, лъимал тӀамун, кутакаб зарал гьабула аварагасе. Гьесда чӀимхал речӀчӀун, ганчӀал речӀчӀун аварагасде хӀатӀазецин би баккизабун, гьединаб кутакаб захӀмалъи къварилъи бихьула аварагас гьеб бакӀалда. Гьенисан тӀадвуссун унаго, цинги буго аварагас гьезие гьабураб лъикӀаб дугӀаги, гьеб бакӀалда Аллагьасде хӀелун, Аллагьасде гьардон гьабураб дугӀаги, гьелда хадуб цинги кутакаб къварилъиги гьеб бакӀалда бихьун, Аллагьас витӀула гьесухъе Жабраил малаик. Цинги Жабраил малаикас абула аварагасда: «Дун витӀун вуго Аллагьас духъе, дур гьари дица къабул гьабизе. Дуе гьеб кутакаб заралги гьабураб, дуда кутакаб гьеб гӀакъуба-гӀазабги дуе кьураб гьеб къавм, дуца гьарани, дица гьел гьалаг гьарила. Дица гьел гьалаг гьарила, дуца гьаранил», абу Жабраил малаикас аварагас. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щибха абулеб бугеб? Гьебго щинаб зарал, захӀмалъи гьесухъе гӀакъуба кьурал гьел гӀадамаз аварагас абулеб буго, Жабраил малаикас гьедин абидал: «اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون». Аллагьасде гьарулев аварагас: «Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьаб дир къавм тӀобитӀа-битӀараб нухде, хӀакълъунго гьезда лъаларо, хӀакълъунго гьезда лъалеб гьечӀо хӀакъикъат, бичӀчӀулеб гьечӀо исламалъул нух, хӀакъикъат. Гьел лъаларел рукӀиналъе гӀоло дуца гьел битӀараб нухде тӀоритӀейил», абун дугӀа гьабулев аварагас гьеб къавмалъе. Цинги абулеб буго Жибраил малаикас, гьесул гьеб гурхӀел, рахӀму, Аллагь цӀарлъун бугевлъун, нилъеца цӀалана аят, Рауфур Рахим вугила авараг. Цинги Жабраилас гьебги бихьун, гьеб хӀакъаблъунги бихьун абулеб буго: «صدق من سماك الرؤوف الرحيم». ХӀакълъунго битӀараб абуна дуда цӀар лъурас, дуда гьев гурхӀулев, гурхӀел, рахӀму бугевил абун цӀар лъурас битӀараб абунил абулев Жабраил малаикас. Ай, Аллагьас битӀараб цӀар кьун бугила дуе, гурхӀулев, гурхӀел, рахӀму бугевил абун. Гьеле гьединаб тӀабигӀат букӀана аварагасул. Гьеб бакӀалда нилъеда бихьуларищ, диналъул вацал, шаригӀаталъ, исламалъ щиб нилъеда малъулеб бугеб? Щиб жо кколеб хӀакъикъияб бахӀарчилъи? Гьеле гьеб бакӀалда загьирлъулеб буго хӀакъикъияб бахӀарчилъи муъминчиясул, аварагас нилъее мисаллъун бачине ккараб гьечӀищ гьеб бакӀалда нилъее? Щай абуни, аварагас абулеб буго цоги хӀадисалда, щив чи кколев къуватав чийилан нилъеда цӀеханани, бахӀарчияв къуватав чи щив чи кколел абунани нилъеда цӀеханани, шаргӀалда жаниб. Гьелъие жаваблъун аварагас абулеб буго: «ليس الشديد بالصرعة». Къуватав, цинги бахӀарчияв чи кколарила жив речӀчӀун бергьунев чи. Щивха кколев бахӀарчияв, къуватав чи? «إنما الشديد», къуватав чи вугила, «من يملك نفسه عند الغضب». Жиндир нафсалда тӀад кверщел гьабизе кӀолев чи ццин бахъиндал. Гьединаб сабруги, гьединаб къуватги бугищха нилъеда жаниб, хал гьабизе рачӀа, диналъул вацал. Нилъее цо дагьаниги зарал гьабунани аскӀов вуго диналъул вацас, мадугьалас. Данде ккарасул цо гъеж тункананиги, кинан рукӀуни цо-цо чагӀи рахъун рачӀунел, ццин бахъун лъугьунел. Гьеб жо гуроха бахӀарчилъиги, гьеб гуро къуватги. Къуват буго ццин бахъараб бакӀалда чияс жиндирго нафсалда тӀад кверщел гьаби, жиндирго нафс кквезе кӀвей, сабру гьабизе кӀвей, гьеле гьеб бугила бахӀарчилъиги, гьеб бугила къуватги абулев аварагас. Гьединаб букӀанаха аварагасул тӀабигӀат. Гьединаб берцинаб тӀабигӀатал аварагасул гӀумруялъул бицани, нилъее гьоркьоб-гьоркьоб цӀалана МухӀаммад Рашидицаги, кинав вукӀар авараг, гьесул берцинаб тӀабигӀат. Гьеб берцинаб тӀабигӀаталдалъун буго исламго тӀобитӀараб. Берцинаб тӀабигӀат аварагас бихьизабиялдалъун, гьелдалъун буго исламго тӀобитӀараб. Аварагасул гӀумруялъул хал гьабунани, 23 соналъ аварагас исламалде гӀадамал ахӀана. Аварагасухъе гьеб авараглъи кьун хадуб. Гьебго щинаб заманалда жани аварагас гӀадамал ахӀана исламалде берцинаб тӀабигӀаталдалъун. Гьелдалъун нилъеда бихьула, нилъеца хасго бусурбаби, нилъеца цогидазеги гьеб мисаллъун берцинаб тӀабигӀат нилъеда жаниб нилъеца кквечӀони, гьелда тӀад нилъ хӀалтӀичӀонани, къватӀи-къватӀи араб бакӀалдаги цоги бусурбанал гурел чагӀазда цебеги нилъеца бусурбабазул гьеб тӀабигӀат бихьизе гьабичӀонани, гьелъухъ нилъеца жаваб кьезе кколеб кутакаб КӀвар гьабизе кколеб жо буго, диналъул вацал. ТӀад хӀалтӀизе кколеб жо жив-жив чи. Гьедин гӀемераб жо гьаниб бицинаро, цере рукӀаразги гӀемераб жо бицана, хасго нужер жамагӀаталда гъорлъан, нужерго жамагӀаталъул чагӀазги бицана кутакаб, пайдаяб калам гьабуна. Нилъ гьанир данделъун руго, гьанир рачӀун руго киналго, цинги аварагги вокьун, аварагасул моцӀги кӀодо гьабун, цинги гьаниб тӀамурав жив-живасул галиги Аллагьас нилъее алжаналде тӀамуралъун гьабеги. Аллагьас нилъер гьаб мажлис азар-азар квешал мажлисал чурулеллъунги гьабеги. Нужер росул жамагӀаталда Аллагьас баракатги лъезабеги. Нилъ балагь-къварилъиялдасаги цӀунаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.